Tajuk kitai iya nya nitih ke Tuhan. Sekali tu menyadi dalam Kristus engka utai nya jaku nya renjan amat tang utai tu utai ke amat. Amen. Aku mina madah ke utai nya utai ke amat. Nya aja. Ya. Kadang Tuhan kitai tu mangah diri ka. Pemangah enda baka indai apai kitai. Indai apai kitai abih mangah sipat semua. Ok udah nyabai udah mai sekul sipat tunduk ke beli gula batu agi. Tang ti pengeringat Tuhan kitai sampai mati kitai. Amen. Ti udah ringat nadai siko orang ulih ngagai aku ko iya madah. Ku iya madah. Nyadi nuan enggau aku tu tadi orang ti special ba iya. Amen. Orang ti special ba iya. Nyadi tua tu tadi ukai orang sengapa. Ya, berega ba mata Tuhan. Amen. Nitihka Tuhan. Nama reti nya? Nitihka Tuhan tu ukai begitu au. Enti kitai meratika lebih dalam agi. Lebih dalam agi, iya nya nitihka Tuhan tu sebenar iya mega secara enda dipeda. Nama kebuah ku munyi nya? Laban utai ke peda Tuhan nya ke mayuh agi ukai ke ku madah ke keluar tu ngan enda dipeda kitai. Okey, nya manah. Tang manah agi iya ke dalam agi. Iya nya nuan enda tau ngemuan kaul rapat enggau Tuhan bisi ba diri empu. Reti nya tua tiap-tiap hari tua ngaga kaul enggau Tuhan. Reti nya tua tua bejalai, tua bejalai ba dalam jaku Tuhan. Amen. Selalu ne nyebut ngindik jaku Tuhan, bejalai jaku Tuhan. Nyadi reti nya tadi nuan enggau aku enda tau enda bersatu. Aku enggau Tuhan enda tau enda bersatu. Mesti bersatu. Laban enti enda pia, semaya aku enda ulih beri ngagai nuan. Amen. Enda ulih diberi aku ngagai nuan. Laban semaya aku tu iya bisi syarat iya empu. Semaya aku tu iya nya utai ke deka aku empu deka diberi ngagai nuan, tang kena nuan ngambi nya ukai nengah jalai nuan. Amen. Tang nengah jalai aku, ku iya madah. Enti nya nengah jalai aku, udah tentu iya nyebut, Aku meh jalai, ku iya. Aku meh pemendar, ku iya. Enggau aku meh pengidup, ku iya madah. Nadai siku orang betemu enggau Apai tauka nuju ngagai Apai enti enda nengah aku, ku Jesus madah. Nyadi, Iya meh jalai, Iya meh pengidup. Kitai ulih meratika nya. Amen. Nyadi, reti nitihka Tuhan nya tadi iya nya nyadi piring ti idup ti ngenyenangka ati Tuhan. Tu iya kaban. Enti sehari tu nuan nitihka Tuhan semina duduk, enti sehari tu nuan nitihka Tuhan semina ka hadir, enti sehari tu nuan ka nitihka Tuhan semina ka betemu enggau bala kaban, menyadi dalam Kristus, enti tuju nuan enda betul, semua utai nya enda enda betul magang. Amen. Ai nyadi sia-sia duniawi iya sigi manah tua betemu tua begulai tua mangang betunjuk batu tua ngirup nyadi enti tua bisi gaji tua serimbun manah tang lebih manah agi enti utai nya ditambah ke tauka kitai begulai kitai berandau kitai bela bekunsi ke jaku Tuhan sambil nya kitai uhh berandau pasal Tuhan kitai makai. Betul, ukai 24 jam. Aku enda ulih 24 jam bejaku enggau Salome. Amen. Tang aku enda tau enda 24 jam enggau Tuhan. Nya ke bendar amat. Nyadi, baka kitai selalu bediri ditu tauka datai dia tauka ba ditu, nya semina ti nya tu aja nya. Amen. Hanya sebahagian aja. Ha? Iya ka amat pengidup nuan begeni gaya nya iya ka amat. Enda ibuh kati nama nya. Betul, Tuhan madah tua enda tau nak belumba datai ba adan udah nya tua bulih mahkota kehidupan iya nya mahkota meruan pengidup meruan ti. Nama nya? Ti ti dikembuan Tuhan. Nya utai ke deka tua betul? Betul. Belumba-lumba nya ukai reti iya tua ngaina mandang ke diri empu ari nya. Reti nya tadi bisi utai enda betul nya udah lari ari jaku Tuhan. Main aku ja nemu. Iya enda nemu. Iya agi biak, aku tuai. Aku tuai, iya biak. Aku dulu makai garam, aku makai micin. Ti nya iya nyadi dalam Kristus. Dalam Tuhan, enti Tuhan udah milih nuan enggau aku, nadai aku makai garam, nadai tu jaku makai micin. Nadai. Micin gaga bumbu. Ya, nadai nya dalam Kristus. Nama kebuah? Laban runding nuan udah ditukar. Nya meh reti pertobatan, iya nya runding nuan enda tau nak ditukar. Ukai semina nuan ngenat ke diri empu, nya agi enda betul. Nuan ngenat ke diri empu baka nuan main bol defend aja nadai guna. Laban tuan mesti ka menang. Jesus ko udah menang, nyadi tuan enda tau nak menang. Nyadi tuan enda tau nak angkat, ukai semina defend, tuan ngelaban. Tuan mesti ka Score tua baru iya ulih. Amen. Nya ti kedeka Tuhan laban aku udah nulung gari kita, kita nengah tapak kaki aku ku iya nyadi kita enda tau enda menang laban aku mudah menang. Nya meh pengawa Tuhan tu baka min tarit tali. Sitan narit sepiak, tua narit eh Tuhan narit sepiak tu. Ukai ketegal Tuhan enda ulih narit nuan, ukai ketegal Tuhan Sitan lalu narit enda. Tuhan nemu. Amen. Betul, Iya Maha nemu. Tang baka ni pemutus runding nuan? Laban nuan enggau aku ukai robot. Enti nuan enggau aku robot, nyamai. Ha, udah. Tang laban iya meri pemutus runding, ji kitai meratika Adam enggau Hawa. Diberi iya pilihan, anang makai buah eka iya ke pansut ba nama ku iya, ba kayu eka ba tengah-tengah iya, ku iya madah. Enti enda pia penusah datai, penanggul datai, ku iya. Diberi pilihan. Enti enda pia kapa ku ngaga nya dia seduai iya ditu, tu kia tu kitu nyamai agi meh nya. Tang pemutus runding tu amat penting. Pengawa nuan ba dunya tu nitihka Tuhan nentuka kini penunga kitai. Amen. Nama nuan penunga nuan ba serega ka tauka ba neraka. Munyi ku aku tadi. Nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Ukai nyamai, orang ke ngerejaka pengawa Tuhan tu sida iya struggle. Amen. Mayuh kitai madah nai ku struggle lah iman lah. Ok, nya betul. Tang nyadi dalam Kristus, iman Iya bisi level iya empu. Selalu Jesus madah ke tu. Agi ingat kitai lebuh Jesus iya madah ke diau balai nya umbak nya ngetu ku iya madah. Lebuh maya nya iya tinduk ba perau. Agi ingat kitai? Iya tinduk. Tuhan saup kami. Ka mati kitai tu ku iya. Tuhan agi. Jesus agi agi tinduk. Amen. Dia kitai meda autoriti, kekuatan, kekuasaan iya agi tinggi. Ya. Ti kitai berati ke nya. Tang lebuh Jesus angkat, ko iya, semua utai nitih jaku iya angkat. Laban pemendar bisi ba iya. Nama ku iya madah ngagai bala iya? Nama kita kakang ati? Nama pengarap kita mit amat? Jaku pengarap ti mit nya nandaka pengarap nya bisi level iya empu, bisi takat iya empu. Ok, baka engku takat baka nya, baka kita, aku enda nemu lah. Laban iman tu semina nuan enggau Tuhan aja. Aku enda ulih nyema ke iman ku enggau iman nuan, tang iman nuan ditemu Tuhan. Amen. Nya iya, kitai enggau Tuhan aja meh ke bendar nya. Tu eh sebahagian nya aja, ya. Nyadi nuan enda tau suam-suam kuku. Enti nuan suam-suam kuku nuan diluak ke Tuhan. Rasa kitai. Yunus. Agi ingat kitai Yunus? Aku ngasuh nuan kia tang nuan lari. Ya, Yunus. Aku milih nuan tang nuan kin. Ok. Udah nya Tuhan pan lalu berunding. Sebenar iya Tuhan amat maksa iya. Tang utai nya enda tau enda nyadi. Tang lebuh Tuhan bejaku. Selalu iya Tuhan tu meri kitai warning enda alu lalu terus ngenyek, enda alu lalu terus mejal kitai. Kitai nemu Yunus tu tadi ti kaul ku orang ngagai ai iya ikan besai nelan iya. Kitai nemu cherita nya. Ya. Dini-dini endur pan kitai nyadi dalam Kristus ka iya kitai ba atas remang ka kitai dalam tanah. Nadai utai ulih dipelalaika ba mata Tuhan kitai iya nya Kristus. Nya meh lebuh Tuhan ngangauka kitai anang angkat. Dikena tua ngangkatka diri empu enda tau enda ngena kuasa Roh Kudus. Amen. Brother Rudin udu bekunsi pasal Roh Kudus. Pelaba aku kitai nemu ngagai Iya penulung kitai. Amen. Tua enda tau nitihka Tuhan ngena chara tua empu. Ya panjai cherita meh. Nyadi laban kitai enggai enggau Tuhan. Tang iya udah milih kitai dulu enti kitai meratika ba John bab 15 ayat 16. Iya udah milih kitai dulu. Bukan kamu yang memilih aku, ku iya, tang aku ti dulu ti milih nuan, ku iya. Ngambi nuan bebuah, ku iya madah. Amen. Pengawa Tuhan enda ulih dibayar tua. Darah Tuhan nya darah ti pemadu beguna, ti nadai utai ulih ngelaban nya. Nadai utai ulih dikena dinyamaka darah nya tadi. Nadai ulih nyadi dalam Kristus. Laban nuan dibeli ukai ngena pirak enggau emas, tang nuan dibeli ngena darah Tuhan. Amen. Tiap kali kitai Betemu enggau penanggul tauka penusah ba dalam pengidup kitai kingat ke, Tuhan udah milih aku, Tuhan udah meli aku ngena darah Iya. Pemati Tuhan nya iya nya pemati dosa. Selalu kingat ke pengawa nya munyi ke firman firman Tuhan. Lebuh nuan tusah ati, anang enda ingat ke pengawa ti udah digaga aku ke nuan, ku iya madah ditu. Amen. Laban kitai nyadi dalam Kristus, laban kitai nulak sereta mechat Iya. Ti kitai meratika ba Rome tauka Roma bab tiga ayat 23, laban semua bela udah bedosa magang, lalu jauh ari mulia Allah Taala. Ditu kitai ulih meratika iya. Nya meh kitai tu baka bedus ti tesat munyi ko Isaiah tu tadi. Ya. Kitai meda iya lagi. Isaiah nyadi tu ba Rome. Baka bedus ti besar. Nya iya nya nature kitai. Laban enti nitih kiamat ti enti kitai meratika ba Adam enggau Hawa nya tadi, kitai nemu enti kitai nitihka jaku Tuhan maya nya seduai nya, tentu utai nya tadi enda nyadi besetu. Tang ketegal mutus runding tauka seduai iya alah diuji. Dia utai tu nyadi. Nyadi, nya meh baru memadah bab tiga ayat 23, iya nya, laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Nyadi, kitai nemu pengawa Tuhan, eh pengawa Jesus tu tadi iya nitihka utai kereka Tuhan, ti kereka Apai iya, ukai nyamai. Kitai meratika chara Jesus tu tadi iya Ngaga pengawa apai. Iya nitihka peneka apai. Amen. Kitai meratika ba Isaiah. Isaiah 53 ayat 3 datai ke 6. Ditu kitai ulih meratika Isaiah 53 ayat 3 sampai ke 6. Kitai udah mechat iya sereta nulak iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuh ke iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu iya muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dibalu ketegal penyai kitai. Kitai dikeraika ulih ukum ti ditetapka iya, lalu ulih bakal iya kitai dikeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat munyi ku madah tadi, bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba Iya. Kitai tu baka jelu bedus ti tesat, lalu Tuhan udah mangai penyai semua kitai ba Iya. Nyadi, pengawa Tuhan tu ukai kitai nitihka Tuhan tu ukai kitai bejalai ba dalam jaku iya tadi kitai nitih semua nama iya tadi nah enggau pengingin diri empu enda ulih. Pengingin, runding, juluk ati kitai, pengeka kitai enda ulih. Amen. Lebuh tua masuk ngagai kompeni bukai, tua enda tau enda nitihka peraturan iya. Nama peraturan kompeni? Enti nyema ba selalu iya ba MLNG dia kini iya bisi ngaga tanda nama nya tanda papan warna biru ko iya, tanda papan warna kuning ko iya, tanda papan warna nama agi biru kuning mayuh macham. Bisi reti iya magang nyadi dalam Kristus. Amen. Enda tau enda ngena kasut, enda tau enda ngena cermin mata, enda tau enda ngena ear plug. Wajib ku iya, kah ba tanda aja. Nyadi pia mega lebuh kitai ngereja ke pengawa Tuhan, kitai begulai enggau Tuhan, pia mega kitai enda tau enda nitih ke chara Tuhan. Laban ditu udah madah yang tadi, ti kitai merati ke pengawa Jesus nitih ke utai pengeka Apai. Ketegal nya meh iya diukum, ketegal nya meh iya diperinsa, ketegal nya meh iya dipalu diludah. Amen. Nyadi baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus. Enti Kristian nya dikumbai kitai nyamai aja. Ujung bulan bulih gaji mayuh. Udah nya tu nya tu nya nyamai aja. Datai hari minggu bediri depan kiba kanan ok aja. Oh iya, terbiasa dalam pengawa tu ukai reti iya nya dalam jaku Tuhan. Kitai ulih terbiasa enggau pengawa tu, presentation, nuan ulih madahka jaku Tuhan. Nuan ulih bisi duit tang nuan ulih ngereja pengawa nuan tang Tuhan nadai dalam ati nuan. Reti kitai ulih semua utai nya ulih baka nya magang. Amen. Tang nama ke Tuhan, kereja ke pengawa aku. Munyi ko reti ko nitih ke Tuhan ditu tadi iya nya nyadi piring ti idup, ngenyenang ke ati Tuhan. Enda tau enda nyadi piring. Enti disebut nyadi piring nya, uji kitai meda manuk. Lebuh kitai iban miring, nama penyadi manuk? Dibunuh kitai. Nama dulih kitai? Darah iya. Besadung-sadung ngena chapak nya mesen nya. Okey nya ya. Nyadi Jesus nya meh nyadi piring ti idup ti patut ditunda kitai lebuh tua ka nitih kia. Nya meh kaman. Amen. Ya. Mangai ke penyai semua kitai ba iya. Kitai berati ke pemati Jesus nya sangat memalukan. Sangat memalukan. Amen. Nyamai nyamai kitai tu diatu. Oh, aku dah dibersih. Oh, aku dah tu. Tang ti tu merati ke gaya begeni Tuhan eh, Jesus ngereja ke pengawa nya. Ngilik bala. Amen. Kitai nemu begeni gaya cerita ke daripada kitai nya deh sementara tauka kitai madah tadi semina lakonan semata-mata aja. Tang de iya ke real amat iya ke amat-amat nya tadi kitai enda nemu begeni gaya. Uji perati ke sampai kan mua Jesus enda dikala murid iya pemendar orang nginsah. Enda dikelala. Enti kitai ditu, oh anak ku kereja ba seberai din sepuluh taun, 12 taun, 15 taun, nyu bisi ayas-ayas mimit aja dikelala aku. Agi dikelala. Jesus, orang ke semak iya empu. Sapa iya tu? Nyu enda ngelala iya nya pemalat. Ya, nyu enda ngelala bala iya. Pemendar nginsah. Amen. Tu reti iya ketegal pengasih Tuhan. Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus ngagai kitai semua. Nyadi, pengawa tu berat amat. Amen. Ngagai kitai semua, berat amat. Nyadi, tu meh pengawa Tuhan 2000 taun ti dulu. Tu meh pengawa iya nitihka Apai iya mayuh bengkah. Pejalai Jesus ngerejaka pengawa Apai iya nunjukka pengeka Apai iya udah digaga. Nyadi tua enda tau enda nitihka singkang nya. Reti kitai. Tua enda tau enda nitihka singkang nya, ukai nitih singkang mensia. Amen. Uji kitai merati dalam bahasa Melayu, cilakalah mereka yang mengandalkan manusia. Jesus Jesus nadai madah nyadi meh piring ti idup ngenyenangka mensia. Nadai. Ku iya madah, ngenyenangka aku, ku iya madah, ukai mensia, ku iya. Nyadi ditu tadi iya nya pengawa 2000 taun ti dulu ti dikereja Jesus nya kitai nemu pengawa Tuhan udah nyadi. Enti disebut kamat menyadi dalam Kristus siluk biluk ti masa tu panjai. Amen. Ni ketemu runding kitai ga ulih dipansut kitai. Nyadi kitai ga ulih beramat-amat meri pengawa Tuhan. Tu sebahagian mit aja diberi iya ditu. Ba Bup Kudus kitai, Alkitab kitai, sebahagian mit aja. Tang nuan enggau aku mimit mayuh enda tau nemu, ku Tuhan madah. Nya meh Tuhan enda tau enda ngamatka jaku Iya ba Jesus nengah Roh Kudus. Kitai ulih merati dia, tiga dalam satu udah begulai. Amen. Lebuh John Pembaptisa membaptis Jesus, kitai nemu bisi utai nurun iya tadi, iya nya Roh Kudus. Amen. Dia kitai mereti nya nyawa nya ngangau Tuhan. Roh Kudus tadi kitai ulih meda Roh Kudus. Nyadi iya ke dibaptis iya tadi Jesus. Nyadi utai nya udah segena-gena tiga dalam satu. Amen. Ya, tiga dalam satu udah segena-gena. Nyadi, enti tua enda nemu reti bekeni gaya tiga dalam satu tu, tusah tu ka nemu utai ke bukai agi. Aku selalu madah ke nya, sekejap madah Tuhan, sekejap madah Jesus, sekejap madah Roh Kudus, ni ke bagi tu amat. Amen. Tuan enda tau enda nemu tiga dalam satu nya. Nya meh pengawa nitihka Tuhan tu tadi ukai semina jaku tang tua nyadi piring baka Jesus nyadi piring. Ya, ukai nyamai nyadi dalam Kristus. Laban nya nyawa beganti nyawa. Pengidup beganti pengidup. Nama reti nya nyawa beganti nyawa? Nyawa Jesus enda tau enda diberi ngagai nuan. Nyawa aku enda tau enda diberi ngagai Jesus. Nama kebuah? Nya reti iya Tuan enda tau enda nyerah diri. Amen. Jesus meri tua, Tuhan meri tua. Nyadi Tuan enda tau enda nyerah diri. Bah nama ga pengidup betukar enggau pengidup nya deh. Laban pengidup Tuhan nya tadi ba dalam jaku iya, jaku nya enda tau enda ditanam ba ati nuan. Nya ngujung ke iya Kitai tu tadi, pengidup kitai tu tadi nyu sebau enggau Jesus. Mereti kitai? Nya mereti iya pengidup betukar pengidup. Pengidup iya kitu, pengidup kitai dibantang ba kayu salib. Udah nya tadi, nama nya? Pemati iya. Enti iya mati, enti tu meratika pembaptisa, au, kitai baptisa. Pemati iya, pemati kitai. Lebuh iya dikubur, kitai pan dikubur. Iya diangkat. Kitai pan diangkat menyadi dalam Kristus. Nya reti iya, iya nunjukka histori pejalai ngerejaka pengawa Apai iya. Nyadi kitai ulih meratika nya sebagai chunto ngetau enda diteladanka kitai legi aku madah enggau kitai. Nyadi pengawa nya iya nya nunjukka pengingin enggau pengeka iya endang amat nyadi. Nyadi ditu nama-nama utai nyadi ba Jesus nya utai ke deka Apai di serega. Nama reti nya? Enti reti ti dalam agi, Jesus nya Tuhan. Tang enggau jaku tu tadi kitai ulih meda aaa nama nya fungsi iya tauka pejalai iya. Pejalai Jesus Tuhan tu bekeni gaya nya meh ku madah ngagai kitai. Panjai cerita enti nyu bepusing pia aja. Amen. Nyadi, Tuan atau enda nanya diri empu nyadi dalam Kristus. Tuan atau enda nanya diri empu. Nama kitai udah ngaga pemutus runding deka nitihka Tuhan? Ke enda. Nadai orang ulih maksa kitai. Nadai orang ulih mejal kitai. Tu nuan enggau Tuhan aja. Nadai orang ulih maksa kitai. Amen. Nuan enggau Tuhan dia. Aku enda ulih maksa. Aku enda ulih announce ku kia, padah ku kitu, padah ku Facebook, padah ku WhatsApp. Oh datai kitu makai ke iya. Sebahagian aja nya aku ulih. Tang ngangau ke nuan. Ke Tuhan nya ukai aku. Amen. Laban aku bediri ditu, aku ngerejaka pengawa aku. Pengawa tu nunjukka aku tadi nerima kangau iya. Enda tau enda bisi au, enda tau enda bisi kelakuan. Nya reti iya. Nya meh kadang-kadang ku deh, aku tu baka pengangau kitai mayuh enda? Enda ti kitai meratika iya ke amat. Enda. Iya ke amat. Iya ke bediri ditu iya ngerejaka pengawa ke Tuhan aja. Ke nya nya. Nama ti dasuh Tuhan dipadah ngagai tang kingat. Ukum iya ke bediri ditu enti nitihka firman Tuhan lebih besai. Nama kebuah? Laban iya udah dikategorikan nya lebih nemu agi. Ke nya reti iya. Tang ba mata Tuhan kitai tu sama makai. Nya meh aku madah kitai. Amen. Bisi sekeda nya kitai ulih belajar. Bisi sekeda entara kitai semina semina nama nya baka pengumpul chukai ukai nya bisi pelajaran nadai nya ngumpul duit aja ke nya. Kangau ke Tuhan. Iya ke ngibau jala ngiga ikan. Ukai nya bisi pemandai kangau ke aja. Amen. Ukai ga ku madah enti kitai belajar ngagai tempat bukai ti tinggi diploma ke degree ke nama agi bahagian PHD kini nya manah tang cikgu kitai semina siko aja iya nya Roh Kudus. Kita ulih merati ke ba firman Tuhan. Nyadi pertanyaan iya dia nuan nemu semua teori, nuan nemu semua utai. Au. Ku aku tu tadi iya ke pendalam Bible, iya ke ditemu nuan, ke iya ke udah dipelajarka kitai. Manah. Bisi kena nuan nyaut nama utai ku Tuhan dia. Nya iya ke penting amat. Kitai ngembuan penemu Tuhan tu baka kitai beriman. Tang lebuh tu ngerejaka pengawa nya reti nya iman enggau kelakuan tua nya udah bechampur, nya ti kekal Tuhan. Tang enti tu mereti ke iman, enda nyalah baka tu mayuh runding ti enda dikerejaka tua nyu ngasuh pedis pala. Mereti kitai, nyu ngasuh pedis pala. Nya meh penting iya amat kitai nyaut utai ku Tuhan dalam tu. Ti iya madah, Tanggunglah beban-beban kitai semua tu baka diri menyadi, ku iya. Nama reti nya? Sama-sama nanggung beban. Siku bisi penusah, kia. Siku bisi penusah, kia. Ke nya reti nya. Enda tau kerejasama dia. Ya. Pengawa Tuhan tu ti tuan anak betul-betul sigi ngai nyadi. Amen. Tang enti nuan betul-betul Nuan ukai meda utai biasa agi. Nuan deka meda supernatural. Haa. Nuan deka meda orang nya tadi gerai. Nuan deka meda antu nya tadi lari ari nuan. Ya, kita ulih meda nya ba ba Mark Markus 16. Amen. Nya tanda-tanda orang ti percaya. Ya. Tang nyadi dalam Kristus munyi ka aku, semua kitai dikangau pemagang. Nyadi gaga meh pemutus runding kitai semua, gaga pemutus runding enti ulih tanam ka amat. Amen, tanam ka amat ke. Laban pengawa Tuhan enda ngelebu ke nuan. Enda ngelebu ke aku, enda ngelebu ke orang ti percaya. Indah orang ke kena percaya nya pan agi ti ti nya Tuhan nya. Nama nya Tuhan agi ngena diri empu agi meri iya peluang. Tang lebuh nuan mati tauka Tuhan empu nurun nadai peluang agi. Amen. Nadai peluang agi. Enti kitai nitihka Tuhan kitai ngasika pesan iya. Amat betul. Enti nuan nitihka Tuhan, no, kitai deka ngasika pesan Iya. Nuan enggau aku deka ngasika pesan Iya. Enti kitai meratika ba John bab 14 ayat 15, Enti kita rinduka aku, ku iya ditu. Enti kita rinduka aku, ku iya, kita deka ngasika pesan aku. Baka apai indai kitai. Tiap-tiap hari digaga berdoa. Ni utai ke bisi nya meh. Tentu iya sayau ka anak iya ngaga bekal iya ukai semina mulut. Amen. Ukai semina mulut aja. Tua ka makai buah kelapa. Ukai semina ngunut, tua meli. Au meli lalu tua nanam meh kediri empu. Haa nya nya. Reti nya bejaku tua lalu ngereja. Amen. Enti kita rindu ka aku, ku iya, kita deka ngasika pesan aku. Amen. Tu ukai nyamai. Laban Jesus madah, nuan deka dikeliling ulih serigala. Sapa serigala nya? Orang ti ke ukai pechaya ngagai Tuhan. Aku deka ngirum nuan ngagai tengah-tengah serigala, ku iya. Kingatka Daniel enggau bala iya enggai nyembah nama nya iya ke patung ke digaga ari emas nya maya nya suba. Ka ditunu ka ditikau ngagai api tang enda angus dikikung sida. Amen. Lebuh nuan ba amat-amat kingatka lebuh nuan ba amat-amat. Raja nya ngasuh nanya, Enti semua utai udah di udah dimain magang semua utai terang udah dimain magang, semua kita natau nya nyerunggang nyembah Petara iya reti laban utai nya digaga ke besai utai patung nya natau enda nyerunggang nyembah nya kaban dini enda nyembah tangkap orang buai api enda nyerah diri. Enti Tuhan ti betuai ke kami, ku iya, sigi idup Iya tetap ngelepaska kami. Benung ditanjang nya. Benung ditanjang. Au. Benung ditanjang. Enggai meh kami nyembah Petara nuan, ku iya. Lebuh nuan ngentapka diri enggau keputusan nuan ti betul, Tuhan kitai alu gaga. Nama kebuah? Dalam pengelemi nuan, Kuasa ku nyadi nyata. Nya meh kebuah ti ngikut nya pansut. Nadai bau rum mimit. Ja baju iya nadai angus mimit. Semua nadai. Tak bau baka biasa aja. Nya baru sida nemu Tuhan ke disembah di dia. Ba maya iya nyadi penulung kanan raja nya. Raja nya udah nakut. Amen. Maya nya. Puji Tuhan. Meransang ke amat meransang ke iman kitai pengawa digaga sida tu. Nya aku madah tadi. Pengidup diganti enggau pengidup. Reti kitai. Nya alai Tuhan atau nak mati dalam pengingin kedagingan tu empu. Nya reti ke. Nyadi enti kitai mereti ke ba Liu bab 14 ayat 25 ngagai 33. Tu jaku disebut Tuhan ngagai kitai semua pasal nitihka Tuhan, barang sapa ka nitihka Tuhan, dinga meh jaku Tuhan tu. Amen. Ya. Lukas bab 14 ayat 25 ngagai 33. Enti deka nyadi murid Tuhan. Nyadi sekali, mayuh amat orang bejalai enggau iya. Iya nguing lalu bejaku ngagai sida. Barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rinduka aku, enda lebih agi rinduka aku ari iya ke rinduka apai indai, bini enggau anak, menyadi lelaki enggau menyadi indu, indah seput iya empu, enda tau nyadi murid aku. Enda tau. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku, enda tau nyadi murid aku. Regang nya bisi reti iya empu. Laban sapa ari bala kita ke deka ngaga sebuah menara, enda dulu ngira ungkus utai nya, ngambika iya deka sekalika iya bisi duit kena nembuka pengawa nya, ngai ke lebuh batu pemun udah didudukka, iya enda tetembuka pengawa nya, lalu semua orang ke meda nya deka ngeleseka iya munyi tu. Ngemunka pengawa ulih tang nembuka pengawa enda ulih. Tauka sapa raja ke deka nyerang siko enda dulu-dulu lalu ngira enti iya ulih ngalahka 20,000 iku soldadu munsuh ngena sepuluh iku soldadu iya empu. Enti iya enda ulih, iya deka ngasuh bala seruran iya betemu enggau raja nya lebuh iya agi jauh. Lalu mai iya bebaik. Nya alai, baka nya mega kita, nadai siko kita tau nyadi murid aku enti kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita. Ok. Udah chukup mayuh reti tu. Amen. Enti disebut ke panjai tu. Ya. Nyadi, nyadi dalam Kristus kitai meratika reti ayat ke 26. Amen. Reti ayat ke 26. Iya nya, barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rinduka aku, Ari iya ke rindu kapa iya, indai iya, bini enggau anak iya, menyadi lelaki iya enggau menyadi indu iya, indah seput iya empu enda tau nyadi murid aku. Nama reti nya? Nyadi, reti ke ba ayat 26 tu lebih ngagai pasal pengerindu. Amen. Pengerindu. Enggau kita ulih merati nya tadi nesal ati nya reti nya nyadi piring ti idup. Pengerindu. Ukai Tuhan enda ngasuh nuan nama nya anang rindu ke bini anak nuan, anang rindu ke laki nuan, anang rindu ke semua ti bisi ti dikembuan nuan. Ukai. Reti iya ditu iya nya anang ngerindu ke orang bukai ngeluik ke ari nuan rindu ke aku. Reti kitai. Kitai enda tau enda mengutamakan Tuhan baru deka bukai nya tadi nombor dua. Nya reti ne sayau ke Tuhan lebih ari orang bukai. Ukai reti nya enda sayau ke orang bukai tau. Jesus iya sayau, iya nemu, iya rindu kitai tu berkasih. Rindu iya, kasih sesama diri empu ko iya, bisi jaku iya. Tang nama ko iya ditu tadi, enti nuan ngenulung ke utai bukai selain ari iya, nya reti iya nuan lebih rindu ke ari anak, nuan lebih rindu ke ke apai indai iya tu semua nya. Ari aku, ku iya. Ukai reti nya ika madamka pengerindu nuan ngagai semua orang. Enda. Pengerindu nuan ngagai orang bukai nya chukup manah. Aku rindu meda pengawa nya, ku Tuhan. Tang, aku deka nuan lebih agi rinduka aku ari semua orang bukai, ku iya. Nya chara Tuhan, ukai chara kitai. Amen. Nya chara Tuhan. Kitai meratika Abraham. Tuhan minta Isaac. Isaac tu anak dijanjika Tuhan. Abraham chukup sayau ngagai Isaac. Tang Tuhan minta Abraham nya tadi ngasuh Isaac tu tadi nyadi piring ke idup ke Tuhan. Reti nya Isaac enda tau enda mati. Amen. Isaac enda tau enda mati laban aku Tuhan udah uh, udah minta kingat ke pengawa Job. Tuhan bisi kuasa meri, Tuhan bisi kuasa ngambi. Kingat ke pengawa Abraham. Aku nemu enti iya ngambi anak aku Isaac, iya ulih meri aku baru, ku iya. Amen. Uji perati ke iman tu siti Enti nitihka firman Tuhan, iman tu tua enda tau enda imaginasi tua tauka tua enda tau enda nganggapka utai ke deka Tuhan nya bisi ba tua. Udah anggap tua dulu. Chunto nya, enti orang nanya nuan, nuan Kristian? Ya, Kristian. Mayuh ari ke tanya. Tang ngenang ke, enti nyema Aku nang Kristian nama nuan sigi datai ari minggu datai semua nama ka bisi tusah mimit kitai nyebut munyi nya laban semua ulih madah ke kinya makai oh nuan ari ni aku ari tu semua ulih madah kinya makai tang baka ni ke jaku Tuhan amen baka ni ke jaku Tuhan munyi ka ba Abraham nya tadi laban iya nemu Tuhan deka meri aku lebih agi Tuhan deka ngangkat ke iya iya mayuh mayuh runding reti iya sida deh aku pechaya aku takut awak ke aja nyadi Isaac nya tadi dikalik ke iya ka dibunuh iya Tuhan langsung lalu Tuhan nyediaka anak domba dikena ati iya amen paling besai nya ujian nya. Enti kitai bekeni ke? Au, bekeni kitai? Enti kitai enda chukup amat nya meh ditu iya madah. Enti pengerindu nuan, ku iya, Aku diutamakan, pengerindu nuan iya nya mengutamakan aku orang bukai tadi, lumur dua, ulih. Tang enti pengerindu nuan diutamakan nya tadi ngagai orang bukai tang Tuhan lumur dua, pengawa Abraham enggau Isak tu enda nyadi, enda ulih ba nuan. Bereti kitai, enggai nyadi. Laban nuan nyu sayau ke bala nya. Enda. Nama nya? Laban uhh peringkat Tuhan tu kelalu tinggi. Nya meh ngaina kati kitai madah nya ngaina ba amat kitai pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Enti Abraham nya nguing ke bukai, iya kelalu sayau ke anak nya lalu iya enda meratika Tuhan ti meri anak nya ngagai iya. Nemu fail kitai gagal. Udah nya tadi, iya ulih semua utai nya tadi laban Tuhan nemu keni gaya ati iya, runding iya. Dia iya madah nuan deka nyadi apai semua orang, apai semua bansa baka pasir, ku iya. Lah, udah nya tadi, Tuhan lalu madahka diri empu laban nadai orang ti ari Tuhan nya. Iya lalu besemaka nama iya empu, Aku, Tuhan, deka madah ngagai nuan. Ku iya. Aku, Tuhan, deka madah ngagai nuan. Iya ngena posisi iya empu nya. Posisi iya empu. Nuan deka nyadi apai semua bansa, ku iya madah nya. Selepas nama? Selepas tang diuji. Ya. Nyadi, reti nya, baka ke kitai diatu, enti nuan diuji, nuan netang ngetan. Udah nuan tan diuji, reti nya, udah nuan tan disalai orang, dipanggang orang. Ha. Nya baru nuan mansau manah. Lebuh nuan mansau manah, nadai orang ulih ngelaban nya. Nya laban Tuhan enggau nuan. Ke nya meh. Tang mayuh kitai gagal, amen. Tanda ngawa. Tuhan nemu. Tang taja pan pia, kitai enda tau enda selalu seban Tuhan. Amen. Laban tu siti proses sebenarnya. Nya meh tu terpulai ngagai kitai semua. Nya ku nyebut munyi tu, terpulang kepada kitai semua. Baka ni gaya runding kitai. Nya ni ko kitai enggau Tuhan. Pemutis pemutus runding nuan enggau Tuhan. Nya meh kebenaran laban aku enda ulih aku semina menggalakka, semina bejaku. Semina sampi tang kelebih agi Roh Kudus bekereja udah nya ningkup nuan enggau Tuhan. Reti kitai nya meh kaban. Amen. Pengerindu Matthew bab 22 ayat 37. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Dini te tu enti enda ba nuan, anang ngarapka pengawa Abraham tauka pemeri Tuhan ba Abraham nya bisi ba nuan. Enda ulih. Laban nuan enda babis ati. Laban aku enda babis ati. Aku enda babis runding, enda babis semengat. Ngai nyadi. Enti tinggi te nya nadai ba tua, reti nya runding tu surut manjai. Munyi ke firman Tuhan, orang ke runding nya surut manjai mega nya, orang nya nadai penyadi. Mereti kitai? Nadai penyadi. Amen. Enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis semengat. Aku selalu madah utai ke pasal tu. Amen. Nya alai, ukai semina nya aja. Reti jaku nya tadi tua enda tau enda nesal ati tauka orang ke bekenya tadi iya ke ngembuan penusah, iya ke kakang ati nya tadi bedau ulih nyadi piring ti idup laban Nuan sayau ke seput nuan. Nama reti nya? Ti kitai meratika ba baruh tu amat, ba ayat 26 nya tadi, Indah seput iya empu, ku iya. Seput iya empu, puji Tuhan. Tu utai ku aku tadi udah dipadah ku ba depan dian tadi. Uji kitai merati. Sekali ku nyebut utai nya enda, utai nya udah bisi magang ba dalam tu. Amen. Bukai ketegal oh pandai ngingat enda. Nya meh ku madah ngagai kitai, Roh Kudus enti iya ka bekereja, nadai ngira nuan bisi pemandai tauka nadai pemandai, nadai ngira nuan kaya tauka miskin, nadai ngira nuan tu tadi piak tauka tuai. Amen. Iya bisi pejalai empu. Aku pun enda ulih nagang enti iya ka ngena siku nyin ke ngena nya. Dipersilakan. Amen. Nya ke manah agi. Ngambi pengawa Tuhan diangkatka. Enti nya utai keka Tuhan, nya meh deka nyadi. Di dunya baka ke di serega. Nya alai, enti bejaku pasal seput kitai meratika pasal seput ti kitai amat-amat enda betul-betul nyadi Kristus amat enda ulih baka Abraham nya. Amen. Ya, semua kitai nemu nya. Nyadi, nuan enggau aku enda enggi Tuhan, lalu Tuhan enda enggi kitai. Betukar seput, ulih disebut kitai baka nya. Betukar runding, betukar pengidup, ulih disebut kitai baka nya. Amen. Nyadi enti kitai meratika reti ayat 27 tu tadi 26 ya. Nyadi kitai deka meratika ayat 27 tu ngagai kitai ka nyadi tauka ka nitihka Tuhan. Ayat 27. Barang sapa enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku enda tau nyadi murid aku. Tu pengawa ngesan regang. Nyin tadi pengawa pengerindu. Amen. 26. 27 pasal ngesan regang. Nyadi, regang iya nya ti kitai merati kiamat, regang nya ba mensia, ba mensia ngelambangka tanggungjawab tauka pemutus runding tauka nyerah diri enggau nesal ati. Amen. Ba kitai, kitai ke anak Tuhan. Nya reti iya tadi. Nyerah diri enggau nesal ati. Menyadi dalam Kristus, kitai enda tau enda ngeregang diri kitai. Ukai semina keinginan daging kitai aja ngeregang kitai. Ukai semina pemangah, ukai semina uhh nadai penyabar, ukai semina pemula kitai. Enti kitai meratika ba hukum Moses nya, nya meh pengawa dikereja ke kitai. Nya meh kebuah Moses niki ngagai Gunung Sinai, iya ngambi sepuluh hukum nya. Kebuah Tuhan ngambi sepuluh ukum nya laban Iya nemu pengawa sepuluh ukum nya udah dikerejaka kitai. Nya meh nya pansut diambi Moses 40 hari 40 malam. Enda tau enda siko iya aja. Orang bukai nganti ne baruh makai. Ti sida nguji niki, sida iya mati. Semina nego bukit tauka nego kaki gunung tauka bukit ku kitai mati terus. Amen. Laban nya bukit tauka gunung ti kudus nya reti iya. Ya. Jadi nuan enggau aku enda tau nyerah diri nyadi dalam Kristus betanggungjawab tauka pemutus runding pia mega nya regang. Regang tu iya mayuh reti. Tu sebahagian disebut ku aja Amen. Ba kitai mensia. Nyadi ti ba Tuhan pengawa ti gaga Tuhan nengah Jesus nya tadi iya nya jalai iya iya nembus kitai. Nyadi pemedis ti tat kia tauka darah ti pansut ari tubuh iya. Nyadi ba Tuhan tu tadi iya ngerejaka pengawa Apai, iya nitihka peneka Apai. Sama mega diatu kitai orang perchaya, kitai enda tau enda nitihka pengawa Apai kitai, enda tau enda nitihka pengawa Jesus kitai. Nya meh kebuah iya dia bisi nama nya Perjanjian Lama, Perjanjian Baru laban kitai meratika pengidup Tuhan Jesus kitai. Enda tau enda diteladan ke kitai. Amen. Pengawa tu ukai senang. Tang iya senang lebuh nuan amat-amat nyerahka diri empu. Ti kitai mereti kaban, lebuh nuan ngereja tauka ngembuan Tuhan dalam ati, dia nuan enda sebaka enggau orang bukai. Amen. Enda sebaka enggau orang bukai. Orang deka ngeleseka nuan. Orang deka bejaika kitai. Amen. Kitai nemu barang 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 nama ke barang sapa ke utai pengawa ke nya. Baka ni gaya ba enti utai nya uhh nama nya kati ke nyebut putih opposite bertentangan enggau ajaran aku tauka jaku aku semua nya enggi sitan. Amen. Mereti kitai enggi sitan. Nya ke tadi. Nyadi baka ku madah tadi Tuhan meli kitai ngena pemati Jesus. Ya, kitai nemu darah Jesus. Nyadi kitai tu chukup berega ba mata Tuhan. Nya lumur dua pasal ke. Lebih nyamai ku madah nuan enda tau nesal ati enggau nyerah diri empu. Bekenya nya regang nya. Besai maksud regang nya reti regang nya. Nyadi ke nemu tiga kitai meratika ba ayat 33. Ayat 33 tu meh madah nya alai baka nya mega kita nadai siku kita tau nyadi murid aku enti kita enda ngelekaka semua reta tengkira kita tu pasal reta tengkira. Amen. Baka Jesus diuji ba menua puan enti kitai meratika ba Luke bab empat ayat tiga datai ke 13 kitai ulih meratika pengawa Tuhan pengawa Jesus. Amen. Dia udah diuji tiga kali. Sitan lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Disaut Jesus, Endang udah ditulis, Mensia enda ulih idup makai ruti aja. Sitan lalu mai iya ngagai siti endur ti tinggi, lalu mandangka ngagai iya dalam sekejap mata semua menua di dunya, lalu bejaku ngagai iya, Aku deka meri semua kuasa enggau semua pengaya nya ngagai nuan. Laban semua utai nya udah diberi ngagai aku, lalu aku deka meri utai nya ngagai sebarang orang dipilih aku. Nya alai, enti nuan deka nyembah aku, semua utai nya deka diempu nuan magang. Jesus lalu nyaut, Endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, lalu betuai ke Iya siko aja. Sitan lalu mai Jesus ngagai Jerusalem lalu ngengkah ke Iya ba lengit perabung Rumah Semaya lalu bejaku ngagai Iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, kenya belama utai ke kedeka iya Sitan tu. Enti nuan amat Anak Allah Taala, terjun nuan ari tu. Laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh malaikat Iya nyaga nuan. Lalu tu mega udah ditulis, Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus nyaut iya, Endang udah disebut, Selalu Jesus ngelaban iya ngena jaku Tuhan. Endang udah disebut, endang udah dipadah. Amen. Enti kitai meratika amat ditu, anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Dia iya madahka sapa iya empu, Jesus endang Tuhan. Anang nguji Allah Taala nuan. Iya endang sigi Tuhan. Amen. Dia kitai ulih meratika. Lebuh Sitan udah temu nguji Jesus ngena macham genap macham chara, iya ninggalka Jesus nganti maya ti manah laban Sitan semina ulih ngalahka Jesus enti Jesus nurut peminta iya. Nya chara Sitan. Tang Jesus selalu madahka, Udah ditulis, udah dipadah. Nyadi, baka nya gaya kitai sehari tu nitihka Tuhan. Kitai mesti ka selalu bejaku pasal tauka bekunsi pasal Tuhan kitai. Nyentuk ka sitan ngelaban kitai bepadahka iya laban utai tu udah dipadahka dalam Bup Kudus. Nyadi nama utai ka disebut ku ditu tadi menyadi dalam Kristus ba Luke bab empat ayat tiga ngagai 13 tu tadi pasal reta tengkira. Ulih kitai mereti nama tekuai dia? Enti nuan sanggup nyembah aku siti ari tiga penguji. Enti nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri nuan semua dunya, aku deka meri nuan segala kuasa. Tang enda nemu sapa iya diri empu, Sitan. Amen. Ukai enda Jesus, ukai enda Tuhan ti ngempu semua utai. Enti kitai mereti dia, sida tu, enti kitai enda belematika iya amat, tusah kitai ka ngelaban sida tu. Tang nya meh ku aku tadi, pengabis ati. Pengabis semengat enggau pengabis runding. Pengabis semua utai nyentuk ke semengat nyentuk ke seput ke nya reti iya tadi. Enti tua enda ba amat nya meh kebuah kitai selalu labuh. Amen. Iya nyu majak iya madah ke enti nuan anak Allah Taala ko iya, iya bekena ke posisi kitai. Enti nuan amat apai ikat nya nama nuan enda enda ngelaban iya deh. Apa igan nya deh Kristian, nuan enda ngelaban nya baka ni ka ngelaban nya. Kitai orang ti percaya enda tau bejamah enda tau nama nya berkat ke nya nama nya ko Freeman ditu. Tang ti baka baka aku sitan aku madah nya jamah nya tenang nya laban nuan anak sa laban nuan apai sanu ketegal apai sanu baka nya Jesus tu tadi ketegal nuan anak Allah Taala ko iya. Sama aja konsep iya amen. Sama mega, ba Matthew bab sepuluh ayat 37 datai 39 kitai ulih meratika dia, iya nya orang ke rinduka apai tauka indai sida iya lebih agi ari sida ke rinduka aku. Tu nyadi iya. Iya nama nya iya meri kesimpulan tauka iya madahka jaku nya tadi au isi penting nya tadi. Tauka indai sida, lebih agi sida iya rinduka aku, enda tau nyadi murid aku, lalu orang ke rinduka anak lelaki tauka anak indu sida lebih ari sida ke rinduka aku, enda tau nyadi murid aku. Lalu orang ke enda mesan regang diri empu, lalu nitihka aku, enda tau nyadi murid aku. Orang ke ngidup nyawa diri, reti nya iya sayau ke seput diri empu, deka ngelenyauka iya, lalu orang ke ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, deka ngidupka iya sama. Nyadi nya meh tiga bengkah nya tadi bekeni kitai ka nitihka Jesus, nya meh utai ke dipadah Jesus nengah jaku iya empu. Iya nya pasal pengerindu. Kita ulih meratika nya ba ayat 26. Nyadi ayat 27 nya pasal kitai ngatur ngerekang diri empu. Tanggungjawab kitai iya nya Tuan atau enda nesal ati. Au, mayuh agi teka sebut dia. Nyadi, ba ayat 33 tadi, eh ke nombor tiga, dia kitai meratika tadi pasal reta gembira. Utai ke disebut Tuhan ti iti pengerindu ngerekang diri empu enggau pasal reta tengkira tu. Tu ti iti tu udu ngelaban dalam pengidup kitai. Nyentuk kitai berubah. Uji kitai meratika manah-manah. Amen. Nyentuk tu anak berubah. Nyadi, reti nya, penyayau kitai enda sempurna. Semina penyayau ti datai ari Tuhan aja ti sempurna. Nama kebuah? Laban kitai udah bedosa. Nadai utai sempurna dalam pengidup kitai. Au, pengerindu diberi tu ngagai Jesus enda sempurna. Ngagai laki kitai, anak kitai, bini kitai, saudara mara kitai. Amat meh Tuhan madah, sayau ke pangan diri baka diri empu. Tang penyayau Tuhan sempurna. Nya alai Tuan atau enda bulih ke penyayau ti sempurna ari Tuhan. Dipeluk ke dalam ati tua, baru tua ulih murid ke orang bukai ngena chara Tuhan. Nya ke penting nya amat. Amen. Nyadi Tuhan nyadi lumur satu dalam pengidup kitai. Perening meh Tuhan. Nyadi nama utai patut digaga tua? Pengudah kitai nitihka Tuhan. Ti tu meratika ba Matthew bab 28 ayat 18 datai ke 22. Enti kitai meratika ditu, Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu ngaga sida nyadi murid aku, maptis sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita, lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nama patut digaga tua lebuh tua nitih lebuh tua nitihka Tuhan? Pengudah tua nerima Tuhan, tua enda tau enda bekunsi ke jaku Tuhan. Amen. Kitai menginjil, kitai madahka jaku Tuhan ngagai orang bukai. Nyentuk ke orang enda tukar meda tua nya, nya pilihan masing-masing. Au Tuhan ulih mejal, Tuhan enda ulih maksa iya. Amen. Laban Roh Kudus ti bekereja dia. Kitai meratika Stephen. Ketegal Roh Kudus bekuasa ba Stephen, dia Stephen ngerejaka pengawa iya lalu iya mati ditukukka enggau batu. Ditukukka enggau batu. Amen. Lebuh Roh Kudus bekereja ba iya, iya ngerejaka pengawa Tuhan, orang makin enggai meda iya agi. Lalu iya mati ditukuk orang ngena batu. Kitai nemu nya menyadi dalam Kristus. Asi ke semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita, ko iya ditu. Salah siti pengawa kitai pengudah kitai nerima Tuhan. Kitai enda tau ngasika semua pesan ti diberi aku ngagai kita. Iya nya nuan enda tau ngembuan Tuhan dalam pengidup peribadi. Awakka Roh Kudus ti bekereja ba pengidup kitai semua. Ambi kitai semua sama tuju, runding, pengeka, pengingin dalam Tuhan kitai. Awakka Tuhan meri kitai roh disiplin, roh pengerindu, ukai roh penakut. Menyadi dalam Kristus, ku besampi awakka kitai bela sama mereti nama utai ke ku aku tu tadi. Puji Tuhan, tu masa Tuhan. Amen. Ya, laba ke aku Tuhan bisi nego runding enggau nego runding kitai enggau ati kitai pagi tu. Amen. Ya, nyadi aram kitai bela sama besampi kitai angkat menyadi dalam Kristus ngagai kitai semua iya ke nesal ati, iya ke nyerah diri empu. Iya ke ngiga Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Aram kitai sama-sama besampi. Nyadi lebuh kitai besampi awakka kitai empu besampi ngagai Tuhan au. Kitai sama-sama besampi. Amen. Laban Tuhan nemu ati nuan enggau ati aku. Ya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Perti meh pengidup kami Tuhan Jesus. Awakka kami semampai mujur dalam nuan Tuhan. Nuan meh jalai, nuan meh pemendar, enggau nuan meh pengidup. Baka ke pagi tu Tuhan, kami ukai ukai deka ke malas budi nuan Tuhan. Nya ukai ukai ke deka kami nya Tuhan. Laban kami udah nadai jalai, laban kami baka bedus ti tesat. Nama-nama utai digaga kami Tuhan tentu bisi penimpai dalam pengawa Nuan, dalam penginjilan Nuan, dalam ngerejaka pengawa Nuan Tuhan. Saup kami Tuhan dalam pengasih Nuan Tuhan. Awakka kami berani ngerejaka pengawa Nuan Tuhan Jesus. Roh Kudus padah ke meh penemu ti dalam ti datai ari Nuan ngagai tiap-tiap iko bala kami ti datai baka ke sehari tu Tuhan. Apai di serega, ni ko Nuan aja enggau kami, amat meh kami nyadi ulun Nuan, amat meh kami dikena Nuan Tuhan. Kami ngai sekali-kali jauh ari Nuan, tang kami ka semak ngagai Nuan Tuhan. Nama-nama utai udah digaga kami Tuhan, nyentuk ke sehari tu kami minta ampun Tuhan. Kami ensal ati Tuhan, Apai di serega. Nuan pun nemu Roh Kudus meratika ati kami enggau runding kami baka ke diatu. Berandau meh enggau kami baka ke pagi tu Tuhan. Kami enggai pulai enggau jari ti kusung tang kami ka berubah. Berubah nitihka semaya Nuan, berubah nitihka jaku Nuan Tuhan Jesus. Kami enggai mensia-siakan peluang tu Tuhan. Ajar kami enggau lebih agi Tuhan. Ukai ketegal kami ka nemu ga ari Nuan Tuhan tang awak ke pengawa peneka Nuan Tuhan. Dikembuanka kami lalu dikerejaka kami Tuhan. Nitihka takat, nitihka pemeri Nuan Tuhan Jesus. Apai di serega, kami besampi Tuhan. Kami pechaya Nuan udah ngampunka kami. Kami perchaya Tuhan. Dalam ati kami Tuhan, kami udah nerima. Nya alai meri besai terima kasih ngagai Nuan baka ke pagi tu. Pia mega kami beresampi ke penanggul tauka penusah ti ditapi Pastor Remy. Kami besampi Tuhan ngagai sida ti ketinggal kelebih agi. Nuan meri penyamai ati, Nuan meri pengering. Awakka jaku Nuan semampai ba runding sida nya. Awakka sida ditegapka dalam pengarap, nadai utai ulih nganchur, nadai utai ulih ngerap sida tu Tuhan Jesus. Awakka jaku Nuan nyadika lampu sida nya Tuhan. Lebuh sida bejalai ba utan, Nuan meh penerang sida nya Tuhan. Jaku Nuan meh penerang sida nya Tuhan. Apai di serega, semua nya nitihka peminta Nuan magang. Semua nya nitihka pengingin Nuan magang, Tuhan. Tang dalam nama Jesus kami perchaya, Nuan Tuhan tetap nyaga keluarga Pastor Remy, saudara mara iya, Tuhan. Enggau bala petunggal iya mega, Tuhan. Barang sapa ti datai, nama-nama ti kereja kia, Tuhan, semua nya nyadi magang, Tuhan. Pia mega, Tuhan, Pastor Daniel, Nama-nama ti kereja kia maya tu Tuhan Jesus pasal pengerai Nuan meh ubat kami Tuhan. Pasal ngereja ke pengawa Nuan meh nyadi ke Roh Kudus kami Tuhan. Pasal ke ngereja pengawa ajih kuasa Nuan meh nomor satu Tuhan. Terima kasih Apai lalu pengawa Nuan deka nyadi ba tiap-tiap iko kami baka ke pagi tu ti ninga jaku Nuan tauka tempat lain ti ninga ke jaku Nuan mega Tuhan. Terima kasih Apai lalu pemulai kami Tuhan. Kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Awak ke Nuan merati ke kami Tuhan ngambi kami datai ke destinasi kami kami empu Tuhan Jesus. Pia mega ngagai aktiviti church kami Tuhan laban Nuan meh nemu semua utai. Kami nyerah ke semua aktiviti semua aktiviti church kami semua utai ka digaga kami Tuhan iya nya bertujuan. Nyamai ati nuan siko aja Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Roh Kudus dalam nama Jesus kami besampi.